Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Tu hamu amangboru nami Nainggolan, Ompu Burju. Dison ro do hami sian tulangmuna Simatupang Sianturi. I ma di na mamungka parsaripeon na imbaru pahompu nami partingkian on. On ma hami amangboru tulangmu. Bereng amangborungku ma tulangmu on, haroro nami on sian tongatonga ni Batu Aji on. Jadi, i ma tutu amangboru, songon nidok ni natuatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat pahompu kami pengantin Joshua. Ini Joshua tokoh Alkitab ini. Namamu itu tokoh Alkitab. Jadi, pahompu kami, supaya nama itu bisalah mengikuti jejak Bapak. Jadi ke depannya daripada rumah tanggamu yang baru ini, kiranya rumah tangga yang berbahagia ke depan dan diberkati Tuhan. Jadi, songon nidok ni natuatua ma dohononku tu pahompungku na dua. Pinantikhon hujur ma inna di duru ni tapian. Tung tu dia pe ma hamuna, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Porbatua. Maranak dohot marboru ma hamu tu joloan ni ari on. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Sai Tuhanta ma mangaramoti hamu sahat di huhut di parorot. Emma tutu. Dison huboan hami do ulos na ganjang. Sai ulos sitorop rambu. Anggia ma tutu songon torop ni rambu ni ulos on pinomparmuna tu joloan ni ari on. Ulos na hapal ma on mangulosi badan dohot tondimuna, dohot ulos na ganjang, asa ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Emma tutu. Adong dope?